Oh, kuweba. A small cave in Boracay Island. Oh, ganda ng pwesto. Ganda ng spot. Wow. Ganda rito, ah. Wow, wow. Okay. Ito. Ganda. Ay. White sands. Ceiling of the cave. Okay, oh.